Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, Ernesto Bolos, Ana Maria, Maria Lourdes and Florencio, Noli Lagman, Harold Lagman and family, Melvin Lagman and family, Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo and family, Anjanette, Arian Claire and Virginia Bernabe, Dave, Rihanna, Alexa, and David Alexis Salvador, Archie Bilson and Billy John Dabu, Edgar Santos, Mavi and Zami Carreon, Jayran and Arcel Carreon, Manabat family, Narciso and Erlinda Vergara and family, Louie and Marie Chris Palad and family, William and Lorna Vergara and family, Rolando and Lerma Sarmiento and family, Nixon and Michelle Vergara and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Diona Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Ronnie Gatus, Ning Gatus, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalan, Medina and Polintan family, Jody Buan, Lamberto Manabat and family, Erlinda Angeles and family, Renato Angeles Jr. and family, Avelina Salonga, Christina Justin Baste and family, Mary Ann Castro and family, Christopher Justin Baste, Doktora Leleng Santiago and family, Concepcion Alipio and family, Jefferson Alipio and family, Rodel and Joy Sahagun, Maria Consolacion Carlos and Alonzo, Carlen Cruz and Luan, Jelly and Renz, Tita Gozum, Jemmy and Let Coronel, Dante and Beth Mendoza, Bong and Dory Del Rosario, Paula and Alma Gozum, Donald and Sian Agabao, Cecilia Timog and family, Evelyn Garcia and family, Vicent and Juanita Regala and family, Engineer Marvin and Sharon Regala, James and Margis Satpin and family, Dave and Maricon Steyerwald and family, Brian and Marlene Later and family, Eleuterio and Gloria Ocampo and family, Diane and Joy Ocampo and family, Fiesta Committee 2021, Mayor Tonton Torres, Fiesta Committee 2022, Estel Beltran, Fiesta Committee 2023, Arnel Coronel, Fiesta Committee 2024, Imelda Gozum Imbo, Mr. and Mrs. Ferdinand Beltran and family, Corazon Aguilar, Ernesto and Elan De Jesus, Cristina Garcia, Sel and Paul Ocampo, Jerry Aguilar, June and Grace Aguilar, Conrado Aguilar, Ray and Jessica Evangelista, Christian Jerry Evangelista, Jenna Dimaun and family, Loy Pangilinan, Corazon Morales and family, Henry and Cathy David, Alan, Karina, Herminio David, Fred Alonzo, Teresita Alizar, Rolando Bolos, Fel and Rosing Bautista, Lino Gozum, Don Don, Yvette and Van and Faith Serrano, Angel, Angela, Yuno Embien, Jeffrey, Mercy, FJ Sason, Pedro, Kathleen and Cathy Ortiz. At para king birthday nang Fernando Santos. Para king wedding anniversary nang Raul and Rina Dulce Franco. Para king pangasubaling kayaduanan da ri Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody and Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugit, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von, Mylene Vitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Peaches Ocampo, Nina Lay Gonzalez, Charles Gonzalez, Chanfel Angeles, Tita Gosum, Mark Henner, and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juve Sason, Eugene and Marie Chris Sason, Allen and Manette Maglalan, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, and Alfredo Kayanan Jr. TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan, Betis Symphonic Band 46, Nathaniel Garcia, para king malagwang kapaldanan da di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gosum, Norma Gueco, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Sofia Manlutak, Charles Gonzalez, Nedi Macalino, Cecil Manlutak, Consuelo Calma, Vincent Laksa, Lucia Flores, Marieta Roman Wela, Raquel, Rael, Rogelio, Eric, Marcelino Lagman, Jane Lagman, Orlando Campo, Jomi Layug, Emma Javier, Paul Castro, Reyes Magtoto, Lengleng Gueco, Jaira Magtoto, Bernie Saplala, Andres Laquindanum, Ernie Echage, Lilibet Ocampo, Jose Ocampo, Ketelin Gosum, Rodrigo Ocampo, Fel Bautista. Para king kapayapan da ring kaladua da ri Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Dominador, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Angelina, Liberato, Liberato Magbanua, Marceliano, Angelina, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Arnel Kasupanan, Columbina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico Mariano, Julieta, Jove Karel, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victorio, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Charmaine, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Tomas, Consolacion David, Fermina Santa Rufina, Kenching, Lorenza Huang, Monica, Villarama, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Lucia Cunanan, Rey, Ronnie, Reino, Marcos, Santiago, Rosalyn, Jose, Consolacion, Jesus Soriano, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Robert, Tito, Lourdes, Bernardo David, Heidi Robinson, Aiden Gonzalez, Grayson Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzalez, Wilmar, Bonifacio, Genaro, Encarnacion, Eulalia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Lusing, Irene, Cecilio, Crisanto Gozum, Lorena Santo, Pablo Lorenzo Junior and Senior, Maria, Virginia, Gerardo Sunglao, Salvador, Maria, Alfredo, Fernando, Josefa, Marcos III, Marcos Junior, Jesus, Maximo, Glenn, Isabel, Victor, Jose, Juanita, Angelina, Aaron Gabriel, Norberto, Dominga, Julian, Anastasia, Nono, Celidonia, Renato Senior, Rosario, Mateo, Segunda, Maria, Isidoro, Pablo, Alfredo, Belencia, Barbara, Francisco, Venji, Nicasio, Aldrin, Roberto, Angelito, Lydia, Nicolas, Benjamin Escasinas, Manuel, Mariano, Magdalena Santiago, Benedict Dizon, Ria Dula, Jose Gaza, Josefina Gaza, Antonio Lingat, Jesus, Eulogia, Narding Rivera, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Magdalena Regala, Federico Sanchez, Pacifico Manlutak, Jobert Timog, Macaria, Roque, Gervasia, Teodora, Constancia, Jesus Canlas, Tess Tubil, Florderisa David, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagselebran taya kaniting kayaldawan ing kapiesta ning kekatang patulunan, Santiago Apostol. At aduan tamu king Apung Ginu, ing isundu nang pakiramdaman ing panalangin nang Santiago para kekatamu. Pasalamat ta king Dios kaniting kaorasan para karing dakal a grasyang pagkalub na kekatamu kapamilatan da ring panalangin nang Santiago at para karing pamikatagun a migkulang ta kapasalamatan keya, manyad ta ngening kapatawaran king Dios. Ikatamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pamibubu ning nuan a apostol Santiago king daya na, birian mung mipabanalan ing kamumulan nang binunga ning obra ring apostol mu. Ipagkalub mu sana king ing banal a kapulungan mu, mirinan yang tetagan king kasalpantayanan a pepatutuanan na niting apostol, at alang-alang mu rin king pamamilatan na, miatdanan ke sana king maragul a lugud mu. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Ing anti kaniting pibandian, darala mi ya, antimo waring karing lulanan a kapsa, ban makilalang masala king anti kaniting e makanyan-kanyan a upaya king Dios manibatan at e kekami. Makapadurut kekami ing miyayaliwang kaligaligan, dapot e ke bitasang mabibigu. Agyang ala keng akakit a lunas karing problema mi, e na ke man milalako pag-asa. Dakal la ring kasalang a lulupig kekami, dapot e kami bitasang kawawalan kakaluguran. Maralas kaming manasakit, dapot e ra na ke man alilipul. Kapilan man at nukarin man, darala mi karing katawan ming mayna ing kamatayan nang Jesus, ban kanita ing bie na milantad naman king katawan mi. Wa, kabang mabie kami, minganganib kami aldo-aldo king kamatayan, alang-alang kang Jesus, ban kanita king katawan ming matbud, ing bie nang Jesus masala yang milantad. Nanu pa ta, kabang tatalab ing kamatayan kekami, gugusal naman kekayu ing bie. Dapot anti ning atyu naman kekami ing diwa ning kasalpantayanan a babanggitan ning kasulatan, meniwala ku, inya sat migsalita ku. Ikami, maniwala kami, inya sat magsalita kami naman. Ngening balu mi king ing pangasubling mebie ning Ginung Jesus, pasublian na kaming mie kambe nang Jesus, at idala na kami kayabe yu king arapan na. At iting sabla, pawangan para king kapakinabangan yu. Kanita, kuntoru darakal ing grasyang mipagkalub karing tau, lalu naman miragdag ing kapasalamatan king alikaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Makiabe tamu pu king pamagkanta. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. ding biag ning Zion. Balamu Ari, maninap kami. Kanita king sagakak, mengapnu lang aspuk mi, at ding dila king pamagsaya mi. Kanita sinabi ra, usal ding bansa, mikakaragul lang depat ning Ginu para karela. Mikakaragul la pin ding depat na para kekami. Masaya kaming e mu nanu. Ibalik mu ing masanting ming kapalaran, O Ginu, kalupa ning danum a darabulbul king ilang ming mauli. Detang tatanam mipnung tangis, mupul no mang mipnung tula. Agyamang labas lang tatangis, magdala karing bining isalbag ta. Muli lang mipnung tula, mamusan king pupul da. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. Inya ngeni, e na kayu aliwang tau o dayuan. Memalen na kayu ngan, kalupa da ring sablang pinili ning Dios, at galame na kayu ning pamilya ning Dios. Metung kayung dake na ning edifisyung makatalakad babo rang pundasyun ding apostol ampong propeta, at ing batung pamuntuk ya pin kabud i Kristo. Ing kabilugan a edifisyu, misukung-sukung ya king uli na, at ding sablang dake, miyuyubug la, antimong metung a banal a templo king Ginu. Kaya agum na, ikayu man, kayabe kayung maging dake na ning metung a pakasautan ning Dios, king kapamilatan ning Espiritu na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumwal kayu at pasipamunga karing bungang manatili. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Linapit ya kanita ing asawa nang Zebedeo. Kayabe no ring adua nang anak. Dinuku yang malalam arapan nang Jesus. Atin yang buring pakisabing mayap. Kitang nang Jesus keya, "Nanu ing malyari kung asuyu keka?" Mekibat ya ing babai, "Sana pu rening adua kung anak, paluklukan yu la mingatba kekayu, potang miras na ing kekayung pamagari." "Mekad e yu balu ing aduan yu," nganang mekibat Jesus karela. "Agyu yu kayang minum king kalis a malapit ku nang inuman?" Mekibat la, "Opu, agyu mi." "Wa, king kalis ku minum kayu pin," nganang Jesus karela. "Dapot ala yu kanaku ing upayang mamili nung ninu ing ilukluk king banda kung wanan at king banda kung kaili. Deti mangaintulid la karetang tulduan nang Ibpa ku." Inyang ding 10 dimdam da iti, mimua la karing mikapatad. Inya i Jesus inaus na lang makatipun king arapan na at ngana karela, "Balu yu king ding pekapun ding Hentiles, paginu la karing taung sasakupan da, at ding pamuntuk da ilang mapalyari buri. Iti, ngeni, e sukat mapalyari busal yu. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging maula busal yu, sukat yang ya ing sumuyu kekayu. At ing ninumang bisang maging mumunang dili, sukat ya ing alipan yu. Kalupa na ning Anak ning Tau, a e dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu ya, at midaun king bie na para king ikayatbus ding dakal. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. Mayap a yabak pu karetang e mekibat. Kilala yu ku pu? Tutu? Uwa. Deta pung e mikikilala kanaku, yaku pu i Father Benjamin Espiritu, makibitwin ku pu kareng bituin ning Betis. Uling bituin ku pu kang Maku. Kayabe ke pu i Among Lindon Valenton, kura paroko na ning Santa Monica Minalin, at i Among Jason Canlas, kura paroko na ning San Pedro Calungsod, karin king Santa Catalina Minalin. Ustu ya? Awa, awa. Palakpakan tala pu. Makipamiesta ke pu kekayu. Ala na ko pung akarapat, atsu na kami. Keti king yatu, mabibie tamung misasaglulu. We live in a world where the best and the greatest are applauded. Dakal, buri da ilang the best king karelang linya. Lalu na potang minta ka pa karing aliwang bansa. You get the best wine from France. Atin na pu miras France kekayu? Uwa. Ay, aku liku pa. Pota buri yu kung tuki. The best ham you get from Spain. Atin na pu miras Spain kekayu? Uwa. Ay, aku liku pa. Miras na ku pu Spain, anyang World Youth Day 2011, karin da gewa. Pero e ku miras kang Santiago de Compostela. Baka sakali king tutuking bie. The best cheese from Italy. Atin na pung miras Italy kekayu? Uwa. Ne? Tuki yu na kung talaga. Muli ta keti Pilipinas, the best lechon is from? Uwa. Anggang aku sabian ku Cebu. The best sisig is from? Basta ala yang? Uwa, ala yang mayonnaise, ala yang ebon, ala yang cheese. The best chicharon is from? Sige na pin. Takman ta na mu, baka sakali padalan da ku. O, ita mu ing best ning Betis? Nanu mu ing best king Betis? Apangan ta ita. Betis best kanu, ara. E ku mainge, pota padalan no talaga. Ne? Buri ta la ring peka. Ne? E mu keng pamangan. Buri ta la naman ding peka malagu. Nya atin tang Miss Universe. O ne, nung e ka peka malagu king personal, atin ka pang chance. Nung ikang peka malagu kareng litratu, pwede kang Miss Photogenic. Ha? Nung namang e ka malagung talaga, malagu mu keka buak, pwede kang Miss Cream Silk. At ana kata karanun, ana kata karanun magumpisa kareting saglulu king bie ngareti. Leme, ing anak kalub-alub na eskwela. Misasaglulu na lang rank 1, rank 2. Pero nung e ka man miras ketang rank, muli ka mu man sanang atin kang betsin. Balu ye ing betsin? Ali ye? Betsin math, betsin science. Anya nga ku pane ku mung betsin kandak. Uling dara king teacher. Pero ngeni liwa na ku betsin. Kutang yu pu nanu. Betsin recess. Mu pin neng kai sosobra tamu. Sosobra tamu kaniting pamakisaglulu. And we tend to not be satisfied. Rank 2 na ka. Kauli mu king bale, ana ka kaswelu, ma-rank 2 ku, nga mu. Nang pakibat nang mana, teka pa rank 1, ditak nya mu. Rank 2 ne pin rugu e. Atlu lang mikakaklasi. Bronze na ka. Nasabian da keka, te pa gold. O kaya silver ya mu man sana. And we don't stop there. Keti kekatang bansa, dakal mu naman saglulu ampong singka. Saglulu king pamanako. Singka biasang maglaram. Di ku na pu maalala, Your Honor. Singkarakal a paglokwan, saglulung mikukwalta. And this is what the Lord was addressing in today's gospel. O ini ing arapan na ning Apung Ginu king ebanghelyu ta ngeni. Lepitan ne kanu nining ima da ri Santiago ampo pa i San Juan, kukutang na, pwede pu, Ginu, king kayarian mu banua, mingat balang lukluk ke kareting anak ku, ngana. Nang pakibat nang Jesus, ing nung bisa yang maging mumuna ing metung, sukat yang paitauli. Nung bisa yang maging mumuna ing metung, sukat yang sumuyu karing sabla. As if the Lord was saying, if you want to be great, alang problema keng saglulu e. Ne? If you want to be great, be the greatest servant among all. Nung bisa ko saglulu, saglulu kayu king pamanyuyu. If you want to be the best, alang problema e. But want to be the best in taking care of the least. Nung bisa kong singka, alang problema e. Pero singka dakal ko sana asusopan. Because the energy we spend at vying for honors, itang energy tamung misasaglulu ta king bie, itang energy tamung gagamitan tamu bang kanita, singkarakal taya gawa, singkaragul taya akua. It's the same energy that we can use, the same power, the same drive that we can use to make a difference in this world. Tutal biasa ta namang saglulu. Biasa ta namang mipapatlalu. Biasa ta namang mililigligan. O te ta gamitan king mayap a paralan. O ita ing amanwa na ning Apung Ginu king kekatamung ebanghelyo. If we want. Because the energy we spend can be spent with doing evil, but we can also spend it in doing good. Ngening kutang, bisa ko pung maging best, e mu king betes? Do you want to be the greatest? Bisa kayu singka, bisa kayung peka? You can be the best in making the greatest difference. Because until those who have power, angga ketang retang number one, e ra gagamitan ing karelang upaya, bang kanita retang mitatauli, e la malalakwan. O, ulitan kita. Potang detang number one, at anggang detang number one, e ra gagamitan ing upaya, banta retang mitatauli, e la malakwan. Ay, kuwari. We will not move forward. Uling nung saglulu tamu mu, atin at ating malakwan. Until those who have power, until those who are number one, actually use their place to make a difference, we will remain stuck. Angga pa number one ka, number one ka uling ating melakwan. The Lord says, use what you can, do what you have to be number one, pero tuki mu la ring malalakwan. Amen. Talakad tamu ngeni at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku. Pakamalan kung kapatad, i Kristo kaluguran ne ing banal a kapulungan na, antabayanan ampon ingatan ne kapamilatan ding apostol. Uli nita, marap tamu kaya king mipnung kapanaligan, nga tamung sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal a kapulungan ning Dios, ban ing Ginu antabayanan ne ampong ipanlualu ne king kapamilatan tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang tau ning mabilug a yatu, ban ing Ginu pisanmetungan na la king kapamilatan tamu, king kapayapan ampong kametungan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kapatad tamung atyu king pamangailangan, ban ing Ginu saupan na la king kapamilatan tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng sarili ampong komunidad tamu, ban midaun tamung katanggap-tanggap a sakripisyu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios ning lugud, santungan ampong sikanan mi, pakiramdaman mu la ring panalangin ning banal a kapulungan mu, at ipagkalub mu kekami ngeni ing aduan mi keka king kasalpantayanan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, wasan mu kami sanang malinis king makakabus nang binyag ning pamailasa ning Anak mu, ban kaniting kafiesta ning Nuan a Santiago, ing mumunang diling apostol a birian mung minalduk king mapait nang kalis ning pamailasa nang Kristo, adaun mi iting sakripisyung makaligaya keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Pakayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ika ing pastul ming alang angga, kapilan man e me painggulutan ing kekang kawan, nune bagkus parati meng ingatan at ipaglualu, kapamilatan ning nuan mung apostol, ban keta, mipanibalan ya karin murin ring talapanibala a kekang tildu, kaya, ban misundu king obra mu anting pastul na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel king banua daralit mi ing kekang ligaya, layun kaming makiabe king pamamie rang kapurian keka at ngaming ngening kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ating meto lelangan matampanak ang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, bang keta, manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing keyang disipulu at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, "Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku." Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ayi ning banal a kapulungan mu at kilalanan meng midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging kaming metung mung katawan, metung mung espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen na Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martir, kambe ring nang Santiago at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ayi ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu, i Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari, ampong diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sarili keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasau. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula, ampon memuna keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu. Anung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian at parangalan da ka, mangga man king alang angga. Ngeni sampulungan tala ring kekatang panalangin at kapurian king metung a panalangin a tiru ning Ginu kekatamu. Itamu ngan pu. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ibpa mi atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Idake taya ngeni ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Peace be with you pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming banal, saupan na kami sana ning Apostol Santiago king pamamilatan na, ngening tinggap mi yang mipnung tula ing banal mung sakramento bilang pamagmasusi king kafiesta na, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pa mu pu para king makabang anunsyo. Magrasyang kafiestan pu kekatamu ngan. Atin tamu pung second collection para king saup tamu karing proyektu ning kekatamung parokya a panimunan ding Betis Fiesta Committee 2024. Dakal a salamat pu king kekayung saup at ing Dios, ya na pung balang mablas king suporta yu at pakamal king kekatamung parokya. King lagyu na pung Apung Dong, ing kekatamung kura paroko, at Among Gian, ing kekatamung parochial vicar, ding PPC at PFC, Betis Fiesta Committee 2024, pasalamatan tala pu ring pari a mekiagum at mekipagsaya kaniting fiesta ning kekatamung patulunan at fiesta tamu. Ya pu ing kura paroko ning parokya ning San Pedro Calungsod Parish king Minalin. Dakal a salamat pu, Among Jason Canlas. Ing minantabe mu rin pu kekatamu ya ing kura paroko ning Santa Monica Parish, Minalin, i Among Lindon Martin Valenton. Ing menimuna pu king misa tamu ngeni, ya pu ing parochial vicar ning Immaculate Conception Parish king Guagua, i Among Benjamin Espiritu III. Bukas pu ala pa mu pung misa keti pisamban, malyari tamu pung simba king monasteryo ning Santa Clara. Antimurin atin tamu pung raffle tickets, atsu manaya king lual deng kekatamung kayabe para makasaup karing proyektu. Ding pung oras ding misa, atin pung 10 a.m., 12:30, 4 p.m., 5:30 p.m. at 8:30 kaybat na pu ning prosisyun. Dakal a salamat pu karing anggang ginusal, mepagal at mirake king karelang panaun, kayatinan at kagiwan, ban maging makabaldugan ya pu ing kekatamung kapagmasusyan ning dalo baryu, novena at fiesta. Dakal a salamat pu karing anggang mig-serve karing CPC, PPC at PFC, at karing anggang talasuyu ning parokya tamu, at king Betis Fiesta Committee 2024, a panimunan ding anak nang Tang Goding at Mang Floring Gozum, Imelda Gozum Imbo, Vicente Gozum, Wenceslao Gozum, Lerma Gozum Aquino, at ding karelang kayabe. At kekayu ngan, dakal a dakal pung salamat at magrasyang fiesta nang Apung Tiago at magrasyang fiesta pu kekatamu ngan. Parangalan taya pu ing kekatamung patulunan, i Apung Tiago, talakad tamu ngan pu. Bayu pu ing tauling bendisyun, ulitan ku mu pu, atin pa pung misa ngening patingapun, ne pu. Deta pung e pa sinimba, pasimban tala. Uling nung e la pu sinimba, migtau la mu, e la migpiesta. Deta naman pung kekayung bisita, agyang salangi la mu pu keti king pisamban. Uling nung e la sinalangi, anggang mag-hello la mu kang Apung Tiago, mekipangan la mu, mekipanilas lang dungus. E la mekipagpiesta, ne pu. Aduan tamu ing kasaupan nang Santiago, kareti pang tutuking aldo, angga na king tutuking magpiesta tamu't parangalan taya keti king kekatamung parokya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Viva Apung Tiago!